Om Subscriber juga tetap untuk yang bayar. Saya nonton. Harus konsisten. Niki ring Taman Bali sampun mulai, Pak De. Hah? Ih, sengap. Jadi dia tuh di Bangsado. Bukan, si ribut. Ribut tengah aja, ribut tengah tuh jadi meni ada, yo. Ampun mulai niki kita. Ampun pentas ada. Nggih, malih bos ring belah Pani. Mungkin kari Taman Bali, Pak De. Niki Cilok Kontong Mas niki. Untuk di Banda tiang ten uning. Thank you. Hah? Satu, hah? Bagi dua kan, dia kan kamu, yang ini. Yang dia sana. Iya, itu juga ada. Ya, betul. Hah? Iya. Ini ras malu tuh. Akhirnya, kita kan malu. Hah? Semua saya sama. Apa itu? Oh, itu adminnya dulu. Aku punya. Kamu itu masih nyeneng. Sebenarnya di sini. Hah? Sebenarnya di sana, sana. Ya. Ya. Oh, gitu. Ini steril ini, Thomas. Mungkin sih steril, Mas, ini. Hah? Temu ya, aduh, itu. Itu, ini. Halo. Hah? Ini? Itu dong. Jangan lupa di-subscribe, semeton. Niki menunggu sesuunan yang lagi pamundutnya. Wénten sesuunan niki napak pertiwi. Inggih Kak Ica, dumugi rahayu. Rekam sesuatu. Hah? Ini, ini, ini. Tadi kena anim yang ini, Pak. Mungil. Ada di belakangnya ini kan. Perlu sana. Mana ya, pink mana? Hah? Cahaya ni tu, Dik. Lampu kuning. Logo, logo. Logo, logo. Kena ada nawang, eh. Tumben masih ngelak gini. Ini kan, Cik. Dan misi, dan misi. Dan misi, dan misi. Ini logo. Lemu ini, lemu. Asli yang mana? Eh, Agus, ada lah kamu, lah kamu ada. Lampu lah kamu. Kamu kata. Pas kamera sensor. Tadi banget yang misi, Mas. Hah? Motor sesuatu. Bagus. Bagus. Boleh, boleh. Angin nih, angin nih. Angin. Angin, Dik. Angin, Dik. Ini, ini. Thank you. Beli Sugus nggih, rahayu, rahayu, salam. Nggih, rahayu Beli. Beli Kodepan, rahayu. Beli Komang, rahayu, rahayu, nggih. Salam, salam. Untuk semeton yang baru berkunjung, jangan lupa di-subscribe, nggih. Titiang. Aja. barah-barah. Di tengah baju barahnya. Sibak. Yun baju putih. Berarti dua pasak ajak lén, ajak misi pasak, misi pande. Nggih, suksma niki ring pande sareng sami nggih. Mungkin nggih tiang buung atur ngayah wau tiang sedeng bales napi. Nggih, ring puan, Bu, sedeng bales ya. Nggih, ujang ya. Masa tiang mén wak mani ya. Nggih, Om Swastiastu. Adi suwung dereng ajeng ya. Ulang pang nyak meriah, pang nyak magejereng pura di penataran pas anu pande nggih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Maka siap, gejos dalam kuping tiang. Nggih, suksma ring semeton tiang sareng sami, ring para apa dane pande sareng sami, ampura niki tiang terlambat wau teka karena tiang nika pun karena didian tiang mriki bani sing kemu kena tiang, karena tiang be sing dadi ring puan yan tiang payu ngayah nyan sing kengken yan sing kengken ternyata tadi ilang. Nggih, angkat tiang di pempas dia, Bu. Dan sing seberapa murah niki. Nggih, suksma niki, sampun tiang paling ngatur ngayah niki nggih. Mugi-mugi ritatkala ageng karya niki ring pande. Pi Ratu tiang kagum kén paling 6 bulan sampun mataki-taki niki sampai tanggal 11 niki koné, koné niki. Sampai tanggal 11 nggih. Sampai tanggal 11 kanti buung makuli. Nu ngelah pis. Lah, kanti pis yang bin ke Badung, bin kemu, bin mai, bin Ratu kéto, ngayah kéto, anu ngajegang budaya iraga jani dini di apa dane, di pura niki. Mugi-mugi ja Ida semeton sareng sami, surya sareng sami, molihang kerahajengan selamat rahayu panjang yusa. Sampun ja jejeh maturan, apin 6 bulan maturan sing manukul tetep kan maturan, patut ja nyilih bedik, kangguang bedik maturan. Ringlah liu-liu aturan kénten nggih, benjang pasti wénten rejeki malih sampun jejeh. Pangsen cara kurenan tiang jumah, Bu Jati. Kurenan tiang jumah kita nganjung polone. Kurenan tiang jumah kan lo. Man kurenan tiang jumah kan lo, tiang kan jumah kan wani. Jadi tiang ini kan lo. Nah, betul. Betul, Bu. Ajak tiang kan galung niki ampun. Bi Ratu, Pak. Ini aja pes 500, Pak. Ada ajak beli kéné, beli canang ke peken. Ada tiang ke peken dekat di Kampung Arab di Suci. Ke kadén Bu beli canang. Kebaya alih malu. Ni kebaya apa kan ke Prancis alih. Tekad tampis 500 kan ben terbelah. Bi Ratu, Mas, Mas, berapa kebaya ini? 350, Bu. Bi kres bayah. Sing metawah aja langsung beli. Oh, ajak ke peken Badung. Beli canang, Bu, juga canang, Bu, di sekat, Bu, selain ini. Sing man di doang asal. Sing kita ngebak bungut. Saja bungkut yang serai kan, udah bungkut kan. Yang pekidé makanya sing tidak pernah serai. Dan yang sing pekidé mah tidak nguliangnya kasih. Nunas nguliangnya. Nggih, ada mangkin tiang niki, tiang nak luh mangkin niki, suksma tiang paling atur ngayah, pang selamat rahayu, tiang paling atur ngayah niki, dan semeton sareng sami, pang rahayu sareng sami, kan ngénten Ibu nggih. Sampun jejeh-jejeh mangkin maturan diolas, sampun, no. Pasti ben manis suwun karya niki, teman rezeki, Pak. Tenang, kan. Apa yang penting, yang penting Mas Hari, gitu, nggih. Ampun, jak, cang matur, Pak, saya pis cang telah. Ampun, ngurang kéto. Nggih, biasa manten, oh, tiang nak ikhlas matur bedik, tiang bilang bedik, tiang matur sing ngidang madan punya kangguang, tu madan punya ayah-ayah kangguang. Terus tiang sing songjang kangguang, tiang ngigel, terus tiang, makan tiang jani, matur ayah, matur ayah. Demi 12 tu lagi pis nyenah, gitu, tiang jani. Mungkin main tadi simpel. Dia nak mitra tiang tu. Ni, pang kuda tiang ajak tiang sing nyak. Apa kena itu barang patuh? Nggih, kan tiang melihat pasti nyak tiang. Nah, akhirnya tiang atur ayah ke pandai simpel, beli, beli, gitu aja, beli. Kan bila beli, jadi kan mbok beli, beli, ngatur ayah ni nah beli penataran pandai, oh, bendan tu tanggal 8, oh, nah. Siap, beli nah, jam 6 baru mulai, jam 7 baru mulai, gitu aja. Jam 6 tiang berangkat, tahu tu ini konek, beli, beli, sing mulai. Beli, sing mulai, jam boleh ke suwut ni, gitu kena aja. Nanti yang boleh mulai di dia, mana yang boleh pernah keluar dari banyaknya. Apa ni? Sing ada apa? Nah, mudah-mudahan sing perkosa di jalan sing itu. Sing perkosa, tiang perkosa malun gitu. Artinya itu buat yang niki kan pengaturan ayah. Tiang nak demen ngatur ayah, orang tiang sing lagi apa nyan, pandai, tiang apa man ngatur ayah, ke buat tiang demen, pokoknya banyak ada nyan paica, nggih, suksma tunas titiang. Apa? Menekan orang ke, ada aja paica, saking duitnya di tinggi tunas titiang. Yang di tanah jabatan tubiang, mantan, nah biasa aja lagi banyak gitu. Nah, apin, ayo bedik ya, nak budaya. Yang penting sing maan gitu, umpamane banten tunas titiang, banten pejati, pejati nika napi daging kan jero mangku kan sampun uning. Biasa nyuh taluh pangi tinggi bahasa nanti kan, Bu. Coba kata yang mana kan napi daging daksina nika, coba. Ada nggak ada? Ah, ibu, ibu, mungkin ibu tadi aja. Kan tahu. Niki ya. Oh, niki. Oh, main sempol. Oh, main sempol. Ada banyak takon ibu nih, aduh nih. Ibu yang mau taken nggih. Daksina nika napi? Goyang. Tawang barang pada imut, barang jan nanya. Napi, Bu, pejati nika napi? Adeng. Adeng. Apa madan adeng? Oh, adeng taluh adané. Tumben jani adeng. Adeng apa adeng? Berpikir otaknya apa adeng? Ya orang taluh kan ngerti, Bu, ya. Oh, taluh. Nyuh. Nyuh taluh pangi tingkih baas canang. Dua canang misi pis bolong limang keteng. Angon nyetor 2 juta nih. Oh, 2 juta. Oh, ya sing datang kan mau kebar ya, Bu. Enten nggih. Nggih, artinya sesari. Ini sesari, Bu. Ini Ibu sesari. Napi sesari nika? Oh, Ibu tuh benar, sesari pis barak-barak kok nih. Ibu sesari, sesari sedikit-dikitnya, sa 1 juta ri ribu. Ya, mula kéto, yan man. Nah, yan sing ada kangguang. Nah, dia peta sangat yang penting man ngatur ngayah. Nyak pakedék pakenyung dia sebentar sami kan tu ni alih. Dia masalah pipis mana? Udah lah pipis ngatur ngayah ni. Wai-wai nasi man ngukuli 6 bulan mesti mulai. Yang ada das pipis kan sing hari ya. Cicik yang masalah pipis itu. Nah, nak batas orang gitu. Yang sing gitu, kangguang, yang sing man, yang pun nawang sesari, yang pun sesari terbesar daksina tu kuda misi. Dua kali misi. Kok daksina itu dua, jajang kalau makan batas set, dua kali misi gitu. Sing, yang kan nak, yang daksina misi dua kali kan artinya raga dari jero mangku kan, nah, gitu lah masih gitu. Wénten jero mangku ampura niki. Yang dua kali sesari munyi kena siap luung. Nggih, yang go 1 juta, munyi kena luung, jangan munyi. Mana? Dek, 1 juta, mak kena. Set. Ngini, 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 ngini. Jangan, ngini, ngini, ngini. Nah, itu 1 juta tuh munyi. Yang dua kali. Lek, lek. Lek, lek. Tos munyi nih. Nggih, yan ten misi sari, kanggang sesantun tunas kénten. Nggih, muni sesantun 100.000 tunai. Yan sing man sesantun sesayut. Yan sing misi sesari dauyut. Oh, untung kena. Atin mangkin tiang nak bajang kapa-kapa, mangkin tiang pun janda dua kali kénten nggih. Niki saged wénten arsa ring titiang, titiang nak ikhlas-ikhlas manten ada nak ngenyang tiang nggih, yan ten nggih kangguang tiang. Atin tiang sudah, napi dan bongotang iban tiang niki tiang pun janda dua kali. Nggih. Saged ada nek arsa tiang nak sing milih-milih kénkén ya tiang man. Biar dia sugih yang penting bagus menurut. Né, né, joget silit mau joget. Nah, orang Calonarang ai joget, orang malu-malu. Banyak yang joget, joget lupa ai. Banyak ada aja waktu kalau mau joget. Jadi sekan, kalau sekan sing ada angkuk-angkuk nah. Nak biasa joget nak kene ke kenang. Ih, yang jijik, yang gedor. Aja yang masa joget tetep orang mesti kena, mesti ngomong. Yang nak gitu aja masih gitu. Kalau sing dini di pura, yang langsung, ah, apa? Oh, gitu. Nggih, angketan, atin tiang janda dua kali, pertama tiang nganten tiang cerita kedik iban tiang nggih, wau tiang mau joget nggih. Angket kok ya tiang dua baru mau joget dan tiang rebut tiang kalah tiang. Atin tiang janda dua kali, pertama tiang nganten ke Buleleng, kedua tiang nganten ke Payangan. Pertama tiang nganten ke Buleleng, ke matuan tiang bila tuh waktu nyuang tiang. Loh, manis kemik bungut nih. Matuan tiang, Bu, kaki. Lo, kangguang nyén lo. Mémé nak sing lah apa nyén diseririt kangguang, apa nyén dum-dum kangguang. Pi ratu manis. Nah, mé sing kecil luung munyi. Di suban subo tiang juang ke di Buleleng, mé ratu jeli bobo jeli ati polon. Nyén lah matuan kita semua tembejak bungut nih. Ya kat itu, ya tiang pules tang ai, ya matuan tiang delap-delap matanya. Wih, jani dah jani lah mantu tadi sing bangun. Kadén-kadén ngudiang, wak mara ngantén. Masa gua lima gaé semengan. Kan mara bangun, biasa lah ngoyong malu kan lembur dua kali malam itu kan lembur. Ibu gedé. Ibu lembur lah nih. Hah? Apa-apa? Oh, kurang lembur masih, Bu? Jani nu lembur? Sing ngidang. Bapak sing ngidang nu? Oh. Oh, bapaknya begini kok nih. Oh, kalah pangkat bapaknya nih. Letnan kolonel. Nggih, atin tiang nih. Kangwang bo kéné, bo umur kangwang. Bo kéné kan bo menopause. Kan bo menopause kangwang tunin dik gitu. Yang cara tiang kan 17 tahun kan lén. Nggih, atin tiang bo nyani tiang alih tunangan, atin tiang cerai langsung tiang mulih. Nggih, majaja tiang matuan tiang, bin tiang saling bejak, bin bejamak tiang dasnya, bin tiang betiang bin langsung tiang cerai uliang tiang. Tiang utang sanggang, utang WC, tiang di Badung. Ini sedang apa, Bat? Betul, ya tiang mulih bin puan apa tiang nganten bin. Tapi bukan nak ganjil, Bu. Bilang ada nak alih bayang tiang. Waktu nganten tiang bin puan langsung ke tiang nganten ke Payangan, bin temara sugih matuan tiang. Ngelah céléng, ngelah bangkung, Bu. Wih, tiang boleh mancana. Lo, lo, mapan lo dari panjak dini nyén bangin céléng amana lo. Mémé sugih ulian ngubuh céléng ngubuh bangkung. Nah, Mi. Bo, langsung mencelep ke kanan, dia mencelep ke kanan, dia lep céléng jak bangkung di besik. Bau, bau, bau. Mémé céléng jak bangkung lep di besik, kayaknya. Oh, gampang gebuk jit nih. Gebuk jit nih, tawang mau céléng jak bangkung gitu. Kemana kéné? Pak, singak nih, ibu-ibu yang ngubuh céléng nih, singak. Sini ngubuh céléng. Betul ngubuh céléng. Ya. Nah, harus ini semuanya. Nah, jadi kan céléng jak bangkung pamane. Céléng, ya, céléng bagian gebuk jit nih. Gebuk, prak, yang mau kecos ke malu, berarti céléng. Yang plak. Berarti bangkung. Nggih. Nah, coba apa betul? Nah, ayo, ngetes céléng, enggak, ya. Céléng. Nah, ini. Nah, ini. Nah, Bapak, kumis selalu yang baik. Nah, ini, Pak. Nah. Nah. Nyén, Urin. Nyén. Masa nak cenik, Urin? Oh, sing nawang, sing nawang, ya, sing mau bulu, ya. Ah, ini Bapak lagi barak, ngari, ya. Ngiring, Pak, ngiring. Ini mriki tani, tani, ini. Menang, Pak, ampun nakal, nih. Oh, kok yang sini mah? Oh, udah di aja. Oh, kopling sih. Nggih, ampun éling Pak wau, ya. Yang céléng gebuk jitné maju ya mau kecos. Yang bangkung gebuk jitné turi mau kecos. Gebuk kan? Nih. Nih. Sabar naik. Kalau siapa munyi céléng mana gebuk. Sing dadi nganyung. Sing dadi ngaper. Bangun. Ampun. Ampun, Pak. Gebuk jal bongol. Ah, iki, iki bapaknya. Nah. Nah, makin kenceng. Konden mau ngebuk, malu-malu. Tang munyi céléng, mara gebuk. Nah, nggih. Sing ngerasa. Ya, sak. Nggih, nah. Kecéléng, nggih. Mungkin bangkung. Pak, Pak, ampura niki lima kanan anggo, Pak, nggih. Lima kanan anggo, nggih. Nggih. Baca apa main gimana? Yang lima kanan anggo matajen kalah tuh nih. Masa ada hubungannya gitu? Mulai ya kalah, kalah jo. Ada sing mau jit lima kanan, lima kanan. Oh, sing dadi nang lima kiri banget. Tak menang ini. Mudah-mudahan. Nén ayu. Gebuk bangkung, konyang ora céléng. Ulang, Pak. Bangkung ini. Gebuk, Pak. Kan udah mau kelit. Ada, asal bangkung ini. Prak, yang mundur, Pak, maju begini. Ulang, ulang. nyidang undian. Sekan dong nyidang. Coba kan. Pak Yolas, Pak, ini patos kali mantap, Pak. Patos di mantap, teman tiang. Sudah umur, Pak? 74. Oh, lu demen ngalih mitra? Lu demen ngalih mitra? Ah, ibu kén, ibu kén, ibu kén. Dadong né, dadong né, kén dadong. Kén dadong né. Sing, dadong, dadong, kak, né nyén, né nyén apa? Oh, anak yang demen ngalih nyén. Oh, itu sangkak. Sangkak. Sang guru. Ah, saya sangkak. Anak kakak. Ampura sang guru. Nggih. Semua kena rahayu nggih. Apa satu sih? Satu apa sih? Macam mana dah? Oké, dan nggih banyak seduri nggih. Suksma, sang guru nggih. Mugi kena rahayu, selamat panjang yuswa nggih. Nggih, nggih. Aduh, yang kéné sang guru, mari yuk sehat terus niki nggih. Biar sing misi gigi tetap eksis. Pasti sang guru ngelah dealer ya. Dealer Yamaha ya. Oh, mau yang bongol, bos ini apa? Yan bon sing bongol ini mah. Inggih, punika dumun pang ten tiang sué niki ring tengahing kalang, mangkin pamungkas wénten titiang niki ring jagat Kesiman kénten satuané. Ngiring sesuunan titiang sané masengan Gregek Tonggek. Sampun matangi napi nénten? Auk titiang malu. Yuk. Oh, isi ngerim, isi ngerim. Yuk. Yuk. Lah lagi semua. Yuk. Nah, kéné mulai di Bangli ya. Kéné mau nyinak di Bangli. Yuk. Yuk. Jenengnya antos perlu bayar sawangi. Heran bener gerak, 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 ngerti lah tau, hei, jak tuan kita bener cantik, tau, tau, tau. Kéngkén nyaut munyiné kéto. Saja, né melang, tali matur, melang, ada surya tangan nonton, dan jago tau lagi, heran, tau. Inggih, inggih, inggih. Nyantos, nyantos. Inggih, Ratu Gusti Ayu. Titiang sampun nyantos niki durus medal dumun, mangda nénten kasép. Aduh, Rai, di mana caranya medal, Rai? Ini jak pesuang-pesuang kan itu. Saya ngidang. Ya gampang, takonan itu, takon itu jak pesuang gitu, Bos. Jenengnya saya kita masuk jalan apa nih, Rai? Engkén. Iya, sama rayu, rayu, oh. Ya, Bang. Wah, Pak De Moyo gatel. Ini madan Pak De Moyo. Ada Pak De Moyo lihat Boeing wangi. Mah, itu mesti kita itu munyi jorok munyi itu. Saja nih, Om. Hehehe, di rame-rame hehe, sung-sung, seluh aja mah. Ya, Bang. Nah, ingal, ingal, ingal. Pak De Moyo di kandana bena. Pak Yo. Iya. Oh, mau main Pak De Moyo? Pak De Moyo, ngoyang malu dini nah, ya, ya, semua, suat ngigal aja sama mitra. Apa mitra wa barang patuh? Maksudnya, jeneng ini orang-orangnya, Nyai. Yé, adi kéto nak tawang busan kan itu ajak mapayas bareng. Yé, cang wanita asli tawang. Oh, asli. Ngawang, ngawang, oh, jeneng nggih. Becek kan sama ibu sana. Nggih, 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 gelis medal. Ah, bener. Rai. Yang. Men kékén, men kékén, rame di jaba nonton, Rai. Kéné pemedal dini maro ya. Ini kan ada doh. Singa nama aja lah tuh ngelebos. Sajan, Rai. Yang. Yén mula sakan-sakan rame nak mabalih sing kéto, Rai. Oh, yén truna-truna neken-nekenan tali celana, bidang film kar medal, kar medal, kar medal, Rai. Oh, gitu. Nggih, nggih, mangkin tiang pengumuman dumun. Inggih, semeton sareng sami sané lanang-lanang truna-truna, ané déréng macelana, durus saking celana. Ané sampun macelana, tekek-tekek kancing celana panten keles. Nggih. Santukan tiang niki medal nak pingsan konyang banyak. Medal tuh. Nglangun ring Inggih, kénten sampun becik pisan, Ratu. Medal mangkin medal, Ratu. Mana titiang. Yo, sudah. Yo, siap. Dija né kesut né. Hei! Iya, itu. Tenang, seko. Luang kan kéné, Pak Kelot. Lek, pulang. Apa né? Ah, betawa dayané. Ada tuna-tuna. Ya, iya. Wah, ada tuna-tuna, kamu. Ayo. Ini boleh kamu. Naik, naik, aku naik. Dia jatuh, jatuh, jatuh. Bang, ambil, ambil kamu. Maksudnya? Yang mau kamu ke bang asing, ya, kamu ambil. Kamu mana kata saya? Ya, banyak kamu kena ambil, ada celak itu. Oke, tuh. Menghindari hal-hal yang tidak diinginkan yang terjadi di panggung. Maksudnya? Dia kamu ngalih-ngalih, Bang, dia ngalih. Kenapa dia loyo boleh sampai ke wangi? Ada teh boy ke wangi. Kan ada nek ngoyo. Ada keselem kemas polone. Sing selem. Maksudnya? Hitam. Sing hitam? Apa? Belum. Oh, selem iya, belum. Hai. Tetep kan lewat-lewat main dong, Anggi. Engkén lah, Anggi. Tapi ini banjar dong, Anggi, lah, ya. Tadi nak engkén. Oh, bapak ini namanya apa orang, ah? Engkén. Loh, nih, loh, nih. Ah, sing wani. Ah, benco, benco. Sing ya benco. Kenapa? Banci. Nah, iya. Jangan mereka asli, Pak. Asli, asli, gitu. Eh, itu daya aman mah di mana, Roy? Apa hehehe, beningké? Jam sorot tuh makan canggih. Eh, sorot. Bapaknya buang. Sing ya buang ada tuh. Jaruh. Ah, terus syuting. Oh. Yang langsung nih kok kéné belubet. Apa dari? Jegég-jegég penampilané. Oh, gitu. Ini tukang syuting kan masuknya belubet. Oke, baik. Ya, Cak, ini senang. Engkén. Ah, sing jelek, sing jelek, nah. Coba action nih, Bang Jegég. Oh, gitu. Ah, ah, action. Iya, jadi Cak, nah. Naik, naik lah. Ketemu, Cak. Ah, ya, Cak. Ya, Cak, kamu sih, ya, Cak, soalnya lemah. Kan ini banding, kan ini banding. Oh, gitu. Ah, ah. Sudah, ya. Dulu dah. Eh, kan gua kan gaya berjalan. Gua kan jalan main jalan. Ngoyong di lemo nih, lemo. Ngoyong santai nih. Nah, gitu. Oke, santai. Oke, weh. Dijong alih. Dijong alih. Sing man ini. Sing man. Alih amat saya. Ngen. Dini. Ngen. Ngoyong alih. Ada juga ke pone bocor. Jam cegek, ini cegek, lah, jangan ada cara Dewi Persik apa cara Inul Daratista? Dewi Persik. Dewi Persik, memang. Dewi Persik, aduh. Ada kanan. Kanan ini dijo. Tuh. Ah, terus? Tuh, ibu baju putih. Tuh, betul nih, Kak. Kata jagut. Nah, ini Dewi Persik. Ini tuh. Dewi Persik. Ini ngawang-ngawang. Ini loh, ini loh Dewi Persik ini, ini. Seneng Dewi Persik. Nyentuh. Ih. Mas dulu tiang-tiang. Anak agung orang nih. Nang, iya. Ampura wong biang Dewi Persik. Oh, kepundung ati sah. Ini. Dewi Persik. Dewi Persik. Ah, nya janda kurang nih, Bilar. Lesti. Oh, Lesti. Ah. Oh, kan cocok. Coba tunjuk asam ya Lesti di bawahnya. Oh. Halo Lesti, udah nanti ya? Udah tadi di sini. Tadi takon Lesti ngeling, aduh. Tawangi. Iya. Eh, nak, kene boleh bongol. Sing bongol. Kenapa? Tuh, baru bongol. Dadi Lesti nak orang, oh. Sing dadi, sing gitu, tawangi. Dagang, dagang. Nian, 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 jenengnya. Niang lingsir, niang. Niang lingsir, jenengnya. Niang jero mangku, tawangi. Ampura, dadong jero mangku. Ini dadong, ini jero mangku. Tangan lo, Terus apa, Mia? Engké mana? Bu Dadong. Ampura Bu Dadong. Nggih, Bu Dadong jero. Kena. Kena. Bongol masih. Adi liu jana bongol ini. Ya nak kadék, milu ya kadék apa ya di rumah, oh. Oh, berarti niki bongol. Maniki. Ayo judas ibu. Oh. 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 Berarti yang dalam ngeling di bersihnya. Oh, gitu. Ah. Tawangi. Engkén. Ibu ada baju barak, tawangi. Engkén. Dekot ini di tangané wayang. Heeh. Doni, hahaha. Berarti klik, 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 klik. Tangkap sing ngencin, ya. Maksudnya dedengnya. Ah, lanjut dulu, lanjut. Tidak, tak lanjut. Ini lanjut, lanjut. Iya. Lanjut syuting. Emang ini cari hilang, ini yang kenceng nih. Tuh, biar tuh. Eh, agak seret gitu. Oh, agak seret. Oke. Ampunang ningkap, Pak, kena calon nih. Nah. Gerah, man, gen, man, gen, bes caleg peninggal nih, ya, gen. Jangan salahkan mata rumah ke otak kamu ngantor. Begitu, sing dadi. Bang, nak negak gitu, nak belu. Apa berani? Engké mah ibu, eh. Ibu, eh, cara penyu ni orang jago wani, dah wani. Ini orang penyu. Ini lagi pokok, ini pokok, ini penyu, dah wani. Nih, nih, kéné, kéné. Bang, resep. Apa? Ibu. Nggih. Hah, boleh makelo kéné? Nah, iya, makelo kéné. Sing kebar resep. Resep apa? Ya, resep banyak langsing. Apa? Banyak cara Déwi Persik. Déwi Persik. Oh. Bang, resep. Apa? Élingan mungkin malih bos, suud saking ngayah niki, budal mampir ke Alfamart atau ke Indomaret. Beli apa orang ini nak kamu? Sunlight. Maksud gini? Iya, Sunlight beli. Kan ada bacaannya menghilangkan lemak-lemak membandel. Jeneng ni menghilangkan lemak-lemak membandel. Heran, bener, Jam. Anak perempuan kan. Oh. Nah, lanjut. Lanjut, lanjut. Luir tadi. Lho, tiang ngeling nak cenik nih. Iya, ningkang, Pak. Lho, tiang. Nah, teko kurangnya ngebok ke bungutnya. Teko kurangnya ngebok ke bungutnya. Tuh, bapak tuh ada kurangnya, nah, beli mana mak kurangnya ngebok ke bungutnya. Yuk, yuk, mriki, mriki. Mriki demoy. Sanggra di dari semeton malu. Maksudnya? Sanggra di dani. Maksudnya? Sanggra. Sanggra ngujang? Iya. Engkén aja. Contohnya, jangan malu, jangan blok-blokan, itu kan maksudnya. Sanggra di dani semeton sareng sami. Awas sih, Bu, pelih ngemelihan cambing ini. Nah, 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 sanggra, sanggra. Lu kok mani? Cewek. Banyak munyi lu. Engkén. Aduh. Ayo, ayo. Apa joget? Nak ling tunian ben lagi joget. Kalau bang joget, mangkin ngalih pengibing 50. Maksudnya? Pang adi lung bang dia. Ida sané wangiang titiang. Ibu-ibu, adik-adik, kakak, bapak, jero mangku. Alep. Engkén? Alep. Ini dari sebentar yang sama-sama. Oh, gitu. Ibu, bapak, sudah dikit tuh. Halus. Nah, lu banyak jegég, penampilan itu yang utama. Oh, gitu, Rai. Oh. Ya. Ya. Satu, dua, mulai. Rahayu Pak Dé, Adi sing ngonten nih. Sing lesu bungut tangi alep tawangi. Adi ngonten. Oh, ngonten. Dong, ah. Satu, dua. Apa suéko? Ini ada yang suéko. Sing nawang. Ampura, adané jumah Suéko Mulyawan. Jenengi ngujang Surya, Surya sing kéngkén, Surya ké mang pis yang boleh dong ini. Nyén mang pis, panitia sing ada mang pis. Nyén orang. Nyén orang sing mang pis. Nah, boleh, mau sampai. Mau boleh, mau. Nang. Masih apa? Nyén Suéko né lo genjer, tawangi, jenengi Suéko, Suéko. Oh, dong, ini mana lo kejar? Lo kejar wong badan cara gini. Genjer. Lo genjer, jadi tawangi. Lah, baca, baca, lo kejar. Nang ini ya. Nah, baru semua kejaran ini. Apa gedeg? Apa-apa, saya pules-pules ketawa, tawangi, gedeg. Eh, jangan ketawangi. Oh, ini ada apa? Gedeg. Oh, méménya ada cedok. Ya. Ya, mulai. Jani. Jani, di mana sebut yang lain? Wah, di santai, yang lancar. Turun, taman, turun. Rahayu mawali, rahayu. Maksudnya? Jaru. Ih, bener, jawab, aduh. Nah, tuh, cantik. Siap, ling, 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 ya. Siap, ayo, pindah ke munyi nih. Jadi, Bang. Nah, siap. Satu, dua, tiga. Ida dané sané wangiang titiang. Ada yang alep. Ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik, jero mangku, Om Swastiastu. Masa? Iya. Hai, mau mengenai sing tadi nak kéto. Pangkéncan kan, mara jumah nang ada ya kéto. Dolo artinya sadar balik tawang. Men pangkéncan. Adih, coba aja belajar, belajar. Ya nak lu kéngkén sana. Inggih, ida dané semeton tiang sareng sami. Hah? Soroh. Pande. Pande. Itu, nah. Ya. Awas sing masaut juga jam kejang. Nasi cang. Nasi cang. Iya, ya sing masaut. Dimulai bangun aku angkok, akhirnya jam. Dodok aja, Lek. Sing adi mendoakan jelek, Nelung. Wénten, wénten. Rayu, panjang yusuf, ring awal nika masalah. Oke, itu, Rai. Heeh, siap, lanjut. Ida dané sané wangiang titiang. Oh, aman, oh. Ini, oh. Siap. Ida dané sané wangiang titiang, keluarga Pande titiang, ibu-ibu, adik-adik, bapak-bapak, setugong titiang, jero mangku, Om Swastiastu. Yang banyak orang Om Swastiastu, bener. Banyak ida dané semeton sareng sami, ajak asiu né liun, eh. Bener. Kemana si Jinggo? Wénten, wénten. Maksudnya, Mang? Seluruh penonton yang ada di pura akan mendapatkan nasi jinggo. Panitia pesan ngalih, tolong jak umuman. Jadi, ida dané semeton sareng sami, banyak penonton kelemahan nasi jinggo, nu beliangan di Gianyar. Oh, beli, ada ini ngomong gitu. Beli siu, beli siu. Panitia, hah? Ajak abang main nu bungkus. Oh, nu bungkus. Macam suud kan beperangkat bungkus. Bener. Udah dadi ngajang dua dadi, telu dadi, papat dadi, sepuasnya nih. Oh, gitu, Dai. Kémaon élingan, sané tan dados ngajang ulam ayam. Tan dadi ngajang ulam bawi, wénten sematnyané. Apa? Nggih. Ané masemat dua. Ané masemat dua. Tuh, bé siap. Bé siap. Bé siap, misi taluh, misi témpé, misi jukut mi. Bener. Nah, tuh masemat dua. Semat dua. Ané masemat telu. Semat telu. Bé céléng. Apa isinya? Bé kenyol. Bé kenyol. Balung. Balung. Jukut nangka. Jukut nangka. Nah. Tuh di sini. Bener. Ané masemat telu. Hah? Ané masemat pat. Apa? Sing dadi ajang tuh. Adi gitu? Ceper tuh. Baok cang cangkemnya di sana. Jeneng semua. Nah, langsung suka kalau. Éling nggih jantos cuma lébos nak sampun rauh niki, ampun 1000 bungkus. Nih, tiang teko. Jeneng ya. Héi! Yang. Ya, jani mau bener mana yang ngatur ngayah sih kita lain? Ngayah. Ijo ada ngoyong nih, jani ngatur ngayah malu. Bener, apa nggak bisa nyium? Yé, yang bisa yang. Bah. Sendratari. Oh, bisa nih? Bisa. Sendratari, apa adané? Dedari. Oh, masa? Dedari Suprabo. Suprabo. Dedari Kén Sulasih. Kén Sulasih. Ya, ini sul sepatu. Masa gitu? Mbak, jadi murid menggambar. Dedari. Oh, kan dedari. Dedari Kén Sulasih. Penyanyi? Yang adin dedari. Oh, gitu. Berarti jangan nih, minta ratu. Main. Ratu. Oh, jangan tuh nih. Oh, joget wajar. Siap. Siap. Gamelan. Gamelan. Nah, nani, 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 ini apa kabuah nih itu? Apa kabuah? Oh. Siap, siap. Kabar ini, kabar. Oh, sama kabar ya? Oleh ini sama kabar. Oh, kabar, nah, nani, nani, nani gitu. Rintik, Bo. Ya, siap. Gamelan. Nah, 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 ini. Tepuk tangan buat Bapak Polda kita semua. Terus, terus, Mas. Sama aja. Eh, Marino. Kangguang datar, kan belajar musim datar, ya, kangguang. Isi Pak Jek, Jek, Pak Jek, Jek, Pak Jek, Jek. Sesep, ke sana. Alon-alon, Bu. Alon-alon. Pakai 5 meter, bunga saya nanti gede orang ini. Kéné gamelan. Oh, bener, Cang. Gamelan kéné dedari. Nah, nani, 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 nani. Siap. Nah, coba. Siap. Ijo ngalih pada bau kéné. Kéné kobra. Oh, kobra nih. Nah, siap. Siap. Siap, Cang, Bu. Kangguang biasa, kéné kita wangi. Wah, iya. Coba gamel. Nah, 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 ni, nah, ni, nah, ni, ni, nah. Kamu bilang apa tuh? Ini, ini, muntu kan, muntu kan. Oh, dia lari, dia lari. Kupu, kupu, kupu. Nah, nah, kita mulai. Nah, siap. Iya. Bibi. Udah bibi, bibi. Inggih, Pak Agung. Yang saya lagi Pak Agung asal yang niki beli titiang. Niki pamekas nanging salon. Beli, beli bongol. Saya mau bisa beli. Héi. Sing ngelah gaé, léak di bohong. Ayo nak, ada buat ngigel, ngigel, biar ngigel. Pergaulan alih. Pergaulan apa? Joget alih, sikat. Ampun, jangan joget, Roy. Eh, nih, wok. Wok, panjang, nah. Awas, ya, Mang. Wah! Eh, sing ada kurenan dini nih. Oh, yang joh tuh. Usah yang dini. Ini lagi apa? Goyang nih aku. Iya. Oh, petak. Oh, gitu. Sing semua nih. Lihat ya, loh, gitu. Engkén, engkén. But-butnya besar. Engkén besar. Engkén. Engkén. Kuangan. Kuangan. Nah, jadi ada. Eh, Son. Mang, iya. Ini, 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 ini orang joget kan. Eh, suat cuma kenal kan jangan. Nah, kan ini ada bensik, bensik dalam ini. Oke, lagi urusan ini. Joget urusan ini tuh. Main. Main, main. Dia boyong sama iya. Ken, Ken, ini urusan, Ken. Ken. Oh. Saya udah naik limo. Bisa lagi joget ke orang sih. Awalnya lagi joget, Ben. Ben. Main, ah, main. Ken moyo. Ken moyo. Eh, dia moyo. Nah, wang nonton ngayah, adik bes kamane. Foto bener tok kamane, emot kan sih. Pak Kawangi. Engkén. Pengibing pertama. Hah? Buku karbit engkah nih. Yang kedua? Pengibing kedua. Hah? Ya! Sadar beli barang patut. Ini keles, kene keles. Oh, kancing kene tuh. Pengibing ketiga doang nih. Engkén. BSD itu jangan bikini doang. Nah, sing engkén, yang penting mana ngatur ngayah. Bo, bo, dengar, bo, kenyang, bo, Bin. Masuk. Mantap, Ayu. Ini cari ya, nah. Oké, ada ngigel nih. Ada lagi nggak ngigel, Cang? Gitu. Nong, ya. Lantosin ada apa sih? Rai. Yang mangkin-mangkin dumun Ratu. Pangkatnya ulian tiang, ulian Ratu, Ratu wibawan niki. Mangkin asapuniki. Macecingan niki ring wewidangan ring jagat Kesiman, napi nutuh basa ida anaké lingsir. Iko nak pimpinan dumun Ratu. Inggih sayuwakti pisan. Ledang sayuwakti kayun anggan palungguh Ratu wénten ring titiang niki. Madé rai krungu jani. Inggih. Sané mangkin mapidabdab dumun, napi sané sandang kabaos niki, santukan wénten pinuduh baos ida anaké lingsir niki, titiang sareng palungguh Cokor Déwa. Aduh, maring purika siman. Inggih wantah patut. Titiang aturang ayah niki sareng anggan niki, ngiring anggan palungguh niki ring jagat Kesiman tanah sapunika. Angiring ida. Rai. Yang. Pang sing kan bena cah-cah ajak dua sing kéto, Rai. Inggih wantah patut. Jani bena ajak dua ada di Kesiman. Wénten di jagat Kesiman. Tugas bena nak ada besik awakné. Wénten runtuh baos ida anaké lingsir, inggih napi punika? Ngembit, ané madan sedah wong, kawan. Sedah wong itu kan mangkin sampun wénten niki ring purian. Bener saja, Rai, Inggih. Sing patut, cara pisan. Inggih, patut. Ingat jai cang lejang kerja, kawan. Inggih, patut. Memang, misalnya, tugas titiang sareng anggan palungguh Cokor Déwa wantah punika ngemban punika sedah wong ten asapunika. Bener saja, Rai. Punapi antuk mandan wénten-wénten nang ngruruh mriki pangkan ica ten asapunika. Bener, menjadi kéngkén. Iya, jani gelah, jani ané ngemang, Nyai. Oh, anu, jani gelah belis, kan, jani ini, loh. Nika sampun ngiring mapidabdab. Macecingan niki ring wewidangan sampun sira wénten, raris nang ngrauh mriki, ngrauh sedah wong mandan ica, mandan ambil ten asapunika. Madé Rai, jalan jani dodab-dabang. Inggih Ratu, titiang ngiring pakayunan. Oke, itu ada suara nih. Nggih, nggih, nggih. Swastiastu, semeton. Semeton keluarga PDI Perjuangan. Seken yén mula Ida Betara Bagus Pande ngelah waré-waré, jeg seken-seken bagus, mabaju barak, maudeng barak, masaput barak, makamen barak. Berani menjuarakan kebenaran dan berani membawa pisau meleluhur luar biasa. Mula tenget karya niki, ulian karya Déwa Tatwa ngrasang asal buat karya gedé, kuub krébék teka. Seken krébéké teka, man. Ih, bencana niki, jujur. Lan pada sayaga karena 2023 niki membawa banyak isyarat-isyarat. Angin ngelinus, pura anyud, kapal mabalik, krébék nyaner. Liu kejadian nih, kurenan malaib. Iraga malaibang kurenan timpal. Itu kejadian nih. Iya. Coba, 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 coba. Namanya siapa? Iya, siap, nak kemarin kok ya gua nengok, yuk. Tenang, tenang, jelema ini. Nah, iraga berpikir kadang-kadang kain yang undang ulang tahun tuh. Ngumpak sengap idang igel dadi badut-badutan, panak cangé demen sama balik ke kontong. Oh, nggih. Ya, gua payas, pesu panane, makeketan langsung ngeling acara buung. Bayah pusing. Nah, seduni ini masalah tuh. Yén buung igel mabayah payu, sing kéngkén mabayah pusing tuh. Mangkana mangkin lan ngareng-sareng, iraga menjaga kebersamaan, Ida Betara masemeton, Ida Betara madué parhyangan, paribasa sesuhunan ring Buya Lunga. Ida Betara ngadegang, Ida Betara ngajengang, Ida Betara saja masemeton. Kenapa kita semeton yang satu darah tidak menghargai sebuah nilai persahabatan? Lan jaga tetep. Kalau lagu di hari niki nak tenget, gumine tenget, tenget saja. Pelih ban malaksana ruwet adil. Pokoknya yén gumi Bali ini yén sing dasarin ban tenget, campah. Pepura sing ada tengetan, campah. Generasi jani kan memang, yén orang ya kritis, kritis, wala campah. Mau balik calon arah, wah, pesan abak, utang putih, neked di kamar saudara, minum, punya. Yuk, kejadian. Aku demonstrasi. Wah, bangké itu. Oh, wah, wah. Tumben iki kita larang lagi kondisi bangké. Karena memang bangké mangkin libur cuti bersama. Biasanya putus si bangké. Wah, kalau tukang undang top ininya. Umur aja pati ini. Ini cenik. Ya. Wah, kabaya. Makanya nak gumi Bali ini tenget aku bin di ngoyong di gumi Bangli. Bang, bang itu bisa diartikan sebagai merah, bang juga bisa diartikan sebagai air. Bangli, li itu song. Makanya song ani tongos pesuge, danu, di sinilah aliran sungai Danu Batur yang mengalir di setiap sungai yang ada di Bali sehingga memberikan sebuah kehidupan. Dija ada api misi yéh, itu simbol prapen, makanya Bangli ini tenget Bangli. Asal beli nyak misi yéh. Subur. Asal li sing yéh, monopos. Makanya nang ngomongin raga di Bali niki, niki kok. Ngomongang Bangli, ngomongang sastra, ngomongang Bangli, ngomongang yéh, ngomongang Bangli, ngomongang luh. Makanya sira melinggih di Batur, Déwi Danu. Luh, yéh. Luh artinya yéh, yéh artinya luh. Makanya asal pun luh puas, pasti yéh. Yéh. Dalam bahasa Jawa kuno luh bisa berarti luah, luah dika aliran. Makanya ya asal pada di tukadé misi yéh mengalir disebut paluh. Di awaké pesu yéh, luh. Di betén pesu yéh, luh betén maksudnya. Luh maksud tuh. Nah, kali yéh uling di gunung, ngembah ke pasir. pasih. Yéh uli di pasih, menék pertemuan yéh ajak yéh, luh ajak luh, dadi luh-luhan, kesuén-suén, kebaos loloan. Bangli orang sing ngelah pasih, nyorang. Danu, coba konsép danu, makanya ada madan Pura Segara Danu. Pasih. Makanya konsép iraga segara gunung, iraga di mana perputaran air, makanya yéh uli di pasih, kemudian sing uli di gunung yéh ke pasih, kemudian uli di pasih yéh ke gunung. Karena air itu berada di bawah. Makanya Gunung Batur terletak 3.740 meter di bawah, di atas permukaan air laut, yéh pasih mendasar. Yéh pasih menék. Menék yéh pasih, menék kapal. Di gulem, ulung di gunung, uling di Segara Kertih, dadi Giri Kertih. Uling di gunung, ngoyong di alasé, dadi Wana Kertih. Uling di alas, mataga, dadi Ranu Kertih. Uling di Ranu ke ané madan ke mercapada, dadi Sri Kertih. Uling di Sri Kertih, kena jagaté kejang, dadi Jagat Kertih. Inilah konsép perputaran air, makanya air terus mengalir. Makanya mana negak itu bang, iya kita katakan. Kopi Pak, téh Pak, wis sigasan. Kita katakan itu wis sigasan. Kopi Pak, téh Pak, tawangé kenyel jalan joh parkir. Rokok. Iya Pak, kopi Pak, tapi dados yang ikhlas. Dan nah lagi kopi apa téh? Nah di Bali nak tengah-tengah tuh. Bisa sepeda motor aman jukut, jukut Mio. Mio. Amat tengah di Bali kan. Nak tengah bakal raga bersyukur hidup di Bali, apa penyaman jani mayadnya, nyidang pakedék pakenyung, kéngkén iraga mayadnya pang nyidang pakedék pakenyung. Lan bareng-bareng ngaturang ayah, lan bareng-bareng ngaturang bakti, lan bareng-bareng kupang tangan, gumanti semua jagat ini bisa damai, tentram, dan sejahtera. Sing iraga doén bahagia jam kejam jagaté pang bahagia. Ning ngelah nyamuk pang ada ajak mebangan. Uling tunian kepayas, uling jam putus kepayas. Lapor, bel. Bel. Oke, uling segogong. Macam anu. Siapa ini? Apa tadi? Oh, gitu? Hah? Sepupu. Mana kayak itu? Apa tadi? Ah, jangan ngairan. Sepupu. Dari Angon. Dari Angon. Ijo. Ijo. Hah? Ciplak, ciplak, komplit. Oh iya, oh iya. Jero mangku pangajeng sekubu. Sekubu, seka mangku buang. Aduh, akhirnya bin maan ngatur ngayah ini. Dan daén. Pidan daén ke kemudian kupon itu udah kontra lain. Jangan disengaja. Sini beli bilang. Iya. Angin. Ini bin maan ngatur ngayah. Wih, ora ungkap. Kéné kemegahan ané madan kawit, sané madan wargi Pané Pandawan. Si bulan deh, oh, itu. Si bulan. Si bulan, si bulan. Keren, keren sanget. Si bulan, si bulan. Oh. Bulan asli itu bojog. Masa masih bojog? Makanya belajar baju lemon, ini kayak dia gitu, tuh, dini, dia gitu, Bangli, Bang adalah, iya, begenap, ya, dia wikan, wikan, tuh, coy. Masa? Yang gue cimai, tinggal ulih pesing, dia mau pandai. Pandai, gue cimai. Pandai, coy. Pangkal pandai, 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 pangkal tiuk. Makanya ini hebat-hebat, dah, awal bagi ngomong. Goreng, kan. Ini kita lekang, kadang-kadang Bupati seluruh Bali ngidang nekang, itulah hebatnya wargi Pané ané ada dini di Taman Bali. Taman Bali. Taman Bali, né taman né dini, kan udah wah kan bagi ngomong. Bupati seluruh Bali. Yé, nyén sing nawang né. Kanti to, warna merah né kadén ci, partai kadén ci. Kadén cang. Wargi Pané, coy. Kadén cang kongres di mana ini. Makanya hebat nih, wéh, né tongos Déwa Ratu udah ci ngomong ini. Tentang kesuksesan wargi Pané ini di Cingawang ngomong. Ada kuang. Itu kuang nih. Pemangku Galang Prajapati itu udah menang, jadi sing undang-undang. Yé, anak. Pakai sedang libur. Ada cuti bersama, karena liak izin. Liak izin. Nah, angkala jani luar biasa, ada tinggal lagi Déwa Ratu di Cingalih, tongos pementas Calonarang, Déwa Ratu cupit. Sing ja cupit, Inggih. Nang mula moné ada. Penontonnya besiu, padahal nang belinggah. Oh, linggah. Moné sugih, wargi Pané, sing ada kipas nang besik. Ujan sing ada kipas, Cang. Wah, belum jam besuk. Wah, gampang jalan itu. Di umah prapen ada Pandawa anjing, ada kebus. Cang ini pikir cang sing, Cok. Apa? King dija mesen pajang nih, warnanya agak cikuk. Wéh, ada pajang pahlawan. Apa? Raden Patah. Ini megah, wéh. Itu kemudian pajang. Itu pajang luung-luung. Itu. Berarti gak tinggal sih lagi ini jadi bentar di Ratu melah nih. Cipuran ci sing lah jadi bentar ini paling angkat ini paling tegak 2 meter. Mun puran jangan 4 kali 4, 7 meter, nah, nanti bikin candi puran jangan. Cai apa namanya ngelah candi, cai yang mau di Bangli kan nyudang pura. Betul ini ya? Bukan ini biasa, rong gerang. Hidup Betara ini ya? Hidup Betara, gua busur naspas. Hah? Sing apa gitu, utang. Hah? Begitu kenapa nanti kita tuh pasti ketemu pulau itu. Oh, mau untuk anyur gini pulau. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Pulaunya anyur, punya konyangan ke segara kan. Kemudian ke segara. Ngantosan itu Betara. Kan penjenengan di ini udah sila. Pelinggih di pelinggih lah itu. Ada ke pakai itu Betara. Nangis orang-orang. Oh, dia nangis? Ke pelinggih. Linggih di Betara sing ada. Dija Ida Betara. Usut di kiri. Ida Betara gini, "Help me, help me. I am king shoot." Sing Ida Betara, udah ada perlingan, udah ada kelapa, nih. Ada jumah aja pekuluh, ada ando. Sing Ida Betara, Ida Betara sing ngidang tersentuh dengan air, sing ngidang tersentuh dengan api. Makanya kita ngawak dengan waripane, nyén yang paling sidi, nyén yang ngidang mengendalikan madan api. Iya. Hanya waripane lah yang ngidang mengendalikan madan api. Makanya hebat. Oke. Brahma, Sang Brahma, Brahma ngicén panugrahan pada wanci, makanya keris-keris yudini, boh, muncul keris-keris. Berarti Krisdayanti, Chris John. Kau bocah ini, kau cak ini. Ternyata Krisdayanti waripane itu baru kawan. Weh, keris. Waripane itu uling zaman ke zaman ada. Zaman dari mana Bali Mula ada keris nih. Ciri ini ciri-ciri keris nih. Zaman Majapahit ada ciri-ciri gandeng-gandeng. Anehnya. Galuh, karena mana zaman kegaluhan, tebal-tebal keris lomeng-lomeng. Oh. Nah, kalau ada benar keris kijatan, ndak waripane kan ngidang sut mau ngisi api tuh. Jadi tangannya mau ngain di ganja tuh ceklek. Dia cuma jangan ini keris ini. Nah, coba. Udah tuh Kristina, nah, coba gitu. Sing mau sing ngerti tentang keris sih. Keris tuh ada meluk, ada Ada meluk, ada luk lu. Ada gitu. Ada luk lima, luk ganja-ganja pokoknya. Oh gitu. Tahu? Berarti ada meluk, ada megit, ada meluk boi gitu. Apa sabun tuh bocor? Luk, luk, luk. Meligat-ligat kan lu? Oh, bengkot. Bengkot. Lurus kan gitu, temen ada bengkot. Luk ngaé lah, luk. Berarti lu bungut tuh luk ada. Bangsat sih. Luk, makanya gitu, ada gitu hebat waripane pada wanci. Luar biasa. Ini ada kena api sing kebus waripane. Kan tidak ngawak-ngawak waripane yang boleh madan di besakeh, cén tedun yang pertama. Ya. Warna merah inilah yang tedun yang pertama, karena inilah yang menjadi pemimpin, ane madan di depan. Makanya marep pas lampu merah kan robos pertama. Tapi robos ini. Emang bisa di besakeh asal Betara turun kabeh. Hah? Waripane, pusaka. Pertama dong. Jenengan yang ngono nyamble kebo. Benar. Ibu mau gorengan itu masih. Begitu lampu merah, cang robos pertama. Ini robos ini. Oh, merah, ini berani. Oh, gitu. Asal gua marah harus mani robos, tau, bel sama polisi. Gua ada wah melanggar tuh. Iya, gitu aja. Iya kan? Pergi no, Pak. Sing ramah, apa begini, apa kamu melanggar? Eh, surat motornya, iya, Pak. SIM, eh? Iya, Pak. Oh, mati SIM dia. Mati SIM dia. Sing kan, Pak, yang penting jelemane hidup, Pak. Jelema lemah, jenis SIM ni hidup, mana malu ni. SIM ni hidup, jelemane mati, nyén hilang. Begitu. Mau ke mana? Mau pentas, Pak, di Bangli. Bangli di mana? Taman Bali, yo. Pandai. Oh, di rumahnya Pak Sempol itu. Sempol, pergi no, yo, polisi, yo, mana kayak gimana? Oh, iya. Pergi no dari polisi. Sini dah. Kang Wang, panak cara di polisi, Mas, ya? Masa? Polisi tidur. Pulas di jalan, polisi tidur. Begitu. Ya, ya, nanti ingat, aturan itu jangan dilawan. Ah, bener ini perpanjang, SIM, ya. Coba nama, iya, baru. Iya. Yang tanggal 1 Januari kemarin, ya. Oh? SIM A, SIM B, SIM C tidak diperpanjang lagi. Berarti SIM belum main, ya? Main. Main, biasa. Benar, tidak perlu diperpanjang. Ukurannya tetap muncul. SIM diperpanjang, SIM diperpanjang, ceremak. Ini cicing sih. Begitu, mobil yang lewat. Iya kan? Baru nonton di daerah apa namanya, bypass. Hah? Ada ambulan. Ambulan apa? Ambulan, ambulan ijazah. Ijazah jenazah. Ini apa namanya? Jenazah. Tuh. Udah kayaknya. Uyut. Hah? Canggu berpikir nih apa kayak ambulan ini buang apa nak mati uyut gitu kan. Ambulan itu masih rino kengket sih maksudnya. Paling kan. Pancinya minggir. Saya boleh minggir sih ya. Minggir di lampu merahnya. Ini lemah-lemah sih asal gua ada ambulan apa buin apa jenazah. Pinggir gua iya mah lewat malu. Yang gue lewat malu nanya hidup mayatnya. Sing gitu nggak maksudnya nggak apa ambulan. Maksud pang ingat, pang cepet ke jumah. Wih, pang cepet, cepet nak ke jumah, kemudian jadi berangkat, tuni sebenarnya berangkat. Kamu sing ngatur sini lo. Anu sing. Eh, ci sing ngatur kan? Iya, mana? Dia di lampu merah tuh, iya, nah, tadi nerobos sama dia. Iya, di nerobos. Ini mobil jenazah nih. Sing tadi. Mana tadi? Tadi nerobos ke papat. Iya. Besik forerunner. Forerunner. Pengawalan polisi yang sedang mengawal iring-iringan. Nomor dua? Nomor dua, arsip negara. Bank Indonesia nganggo bis tuh di nerobos. Nomor telu? Itu adalah pemadam kebakaran yang memadamkan api. Oh, iya, saya nomor madam, saya tadi. Duh, mesti madam api tuh lék-lék nerobos. Nomor empat? Nomor empat, ambulan mengantarkan orang sakit. Oh, sing jenazah? Sing jenazah pasti itu kejadian juga, kan? Inggih. Ngabur nak mati, ya, sopir ambulan ngabur, wah, wah, ngabur pengénggal ke rumah. Mana itu? Udah itu ulung, suka dia, no. Oh? Wah, ulung, ngerek kereta wartawan ya berita. Inggih. Mana ya berita, ambulan rumah sakit AM jatuh ke jurang. Ini. Sopir luka-luka, tapi sayang mayat meninggal dunia. Orang nengah berita tu bahaya nak bok. Nengah berita tu boleh mati. Boleh mati ya. Makanya kita belajar banji, makanya hidup, hidup tu adalah perlu di sini ngebak isi. Mesti ada pada jodoh. Jodoh, eh? Nyi ada kita nentuang jodoh. Jodoh. Ada nak matunangan sampai pitung tiban nak matunangan sing karuan nganten. Ada nak matunangan orang minggu pengantin. Waduh, masih dua rumah itu hampir 14 tahun jak bareng-bareng sing nganten-nganten. Tadi, tadi. Eh, sing tunangan. Nah, kalau tahu jodoh sing kita nentuang. Nomor dua. Kelahiran. Tadi sih. Ini ada kita nentuang lahir sih. Rumah sakit tidak. Eh, alih dokter yang paling sakti ini kita nentuang lahir. Nih. Boleh? Sing kita. Tanggung main. Ini jalani nentuang. Ke rumah sakit, bagaimana ini ponakan saya, kapan lahirnya, tanggal 9 ya, sesar tanggal 9. Hah? 9. Jam kuda? Jam 9. Man menit ke kuda? Hampir jam 9 nawang. Menit ke kuda? Sing nawang. Second ke kuda? Sing nawang. Berarti kan sing kita nentuang. Iya, makanya tak iya, bisa iya, gitu. Sing kita nentuang. Sing. Gue pada cilekan kedua itu di rumah sakit, dong. Rumah sakit. Di pada cangé di bandara lah. Sing idang, nah, bandara, sing idang yang dari rumah sakit, puskesmas, bidan, itu kan ya. Ajak ke rumah sakit, itu dokternya, "Bagaimana istri saya, Dok?" "Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban," gitu, ketuban. Eh, mau icing, boy. Maksudnya keluar air ketuban. Yéh, nyom getih tuh ada maksudnya. Begitu. Makanya itu lahir sing kita nentuang. Nomor telu. Nomor, ada nomor telu, ada nomor kematian. Ini ada kita nentuang kematian. Angkal ada nak segar, mara ibi, nah, yang oto beli mandi mati, itu jangan anak mati tuh. Ini kan anak mati tuh. Ini Covid. Tapi bisa mati nih. Bedas kremasi di Balang. Nah, ini kan deh. Ini ajak ke rumah sakit kan asma. Hah? Asma anaknya gini, Bang. Itu kan miong tuh. Sih, emang asma gitu. Masih misi litre dan anak gitu. Betul, betul, kan? Ajak ke rumah sakit, ke rumah sakit, takon ke dia penjaga di muka tuh. Jaga jarak, Pak. Nggih, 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 nggih. Joh, tamu, yo. Hah? Punapi niki? Lah, masa muspa mai ya, teh? Bu jelas lah, ke rumah sakit, kok bisa. Oh, rumah sakit. Petugasnya lengan tuh, punapi niki, Bu, gelem tuh. Dia mau takon apa? Maksudnya sakitnya apa, udah gitu? Tapi sungkané niku, Bu, sing tawangnya, makanya ajak mai, ya, bertawang cuma kalau badé. Mana apa gitu? Nah, sesek itu napasnya agak berat. Oh, gitu nih, nih, jantos dumun gitu. Karena dokter tuh. Apa tuh? Astronot. Tadi astronot dia. Yang brongkos kukur tuh. Pakaian APD dari kan? Sudah tukang ngalap nyaman. APD. Aku termos sudah es. Mana? Semua, Pak, swab dumun. Tapi di ke swab nang oyong ke jelek semua. Jelek apa ngono? 30 senti lantang penggaris itu. Oh? Ada cenik celup pipet. Oh? Rin song cunguh, jelek kayak song jit kedas. Wih. Kan, Pak, gitu. Mungkin nang hasil dumun ben 3 hari baru keluar hasil. Menanang dia kan isolasi dumun, gua beli plester jadi oke, Pak. Boleh bunga ini. Begitu kena nang. Boleh, boleh, boleh. Oh, mulih, Bayu? Nah, kena dos, Pak. Tunggu, tunggu hasilnya lagi. Dan yang kamu mulih, kata, tapi yang pulang pesul di rumahnya nanti. Hah? Enggak, mulih. Dekat di jalan, di jalan 1 kilo. Hah? Mati lah, nah. Mulih ke keluarga? Telepon cang, mati nih. Dede, bapak nih mau jalan. Untuk uyut, tadi jalan. Iya. Coba mau jalan, motor mau ngajak. Si keluarga bener-bener loh. Saya nak begitu. Orang, mana aku mati, mau tawang nang ati sing ngerti. Nah, begitu. Nah, bu begini, bu sing nu, ada bisa sing nu hijau gitu. Mau mati. Mau mati, mau mati. Orang nak gitu, kudiang kan masih. Bisa ngeling. Sing ngeling, nak buat tawangnya sakit parah. Boleh gitu? Ajak mulih begitu. Keluarganya rumah bisa-bisa ngeling. Oh. Gunanya ngeling. Man? Pokoknya panak-panak ngeling, pokoknya peka, peka. Dulu peka pengeling ini masih sing dingango, tapi cai ngeling nggak kayak apa. Mana gitu? Begitu pandai nangis, aku mau Oh. Aduh, kengken di wayang, aku mati di wayang, untuk mau bersih di wayangnya. Oh, bersih, ha? Mayat dia teko, untuk seluk kolong ini mudik, Pak. Berarti kan hidup ke sakti, nana, ini. Sing kolong beli dangin ini. Sing kolong nana, ini. Nana mau mati itu memang amah mudik, nana banget. Betul. Apa nana gimana? Mana gitu? Oh, nang Lanus itu. Kadang-kadang kan nang Lanus berangkat awai berangkat. Mana gitu? Bin kuani teka, gua tukang ngalap nyawan. Mana gitu? Begitu, aku pun termos. Saya setuju, Pak, ada mobil ambulans. Ambulan. Oh, ambulan sih, bukan. Bacaannya ambulan. Rumahnya Pak Catang di sini ke, gitu. Hah? Di samping warung ini. Swastiastu, gitu ya. Hah? Swastiastu. Ambulan mriki, Pak, mriki, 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 gitu. Hah? Nggih, petugasnya teko enggak, gitu, Pak. Bapak wénten? Oh, iya, gitu. Wénten di sana. Wah. Si orang sih nanang jiwa mati. Nah, iya, metakon wénten, di sana orang. Yén nanangé kok mati, sampun sih kayak gitu. Terus jawablah sesuai dengan pertanyaan, ngono. Wénten di sana gitu. Nggih, petugasé. Hah? Kari suwé. Mungkin lah kayak gitu. Sing tawang pindah kali nemitis tuh. Sing tawang mau ngitisnya main doang jadi. Aduh, lu mau beler gini. Mana yang metakon kari suwé? Oh, kari pakai. Mau kalau ada 2 jam, ayo. Oh, ada gitu. Oh, ya, bapaknya itu mentang-mentang. Kari di sana. Terus yang menikah, terus, lo petugasnya. Oh. Kurang sareng, saking jaga jarak, 2 meter, Pak. Hah? Kalau bekal dulu, gitu, pokoknya aja, Pak. Kipak-kipak di sana, petugasnya. Iya. Bapaknya di sini, kok. Kok, Pak, kayak doang. Di sini, di sini. Kemulan. Iya, petugasnya. Iya, ngejar petugasnya. Iya, dia. Aduh, Pak, Pak, itu nak bapak itu yang maaf ke surat, itu. Di surat ini. Bapak itu positif, langsung tangkep, Pon. Udah, coba. Mak kresek. Covid kan paling utama. Vaksin lab bertahan cai. Isolasi bertahan cai Covid ini kayak taksu cai Covid. Begitu dimatang isolasi, tukul tangan kalian sapi. Udah besuk, udah besuk, 15 hari kok nggak tahu. Akhirnya ini petugasnya, "Nggih, mungkin bapak kan milu kremasi." Mana yang metakon gitu. Makanya rajin maju di ilmu, nah hidup kan sing kena, makanya orang telu itu sing kena ban. Ngadane hidup itu wajib. Hidup. Lahir, hidup, mati sing kena ban. Angkat. Ini musuhan kucing ini. Ini cuma musuhan. Panas ngap busan ngurin. Bapaknya kan? Bapaknya kok udah mati. Benar bapak sing apa mati? Udah di kumpulan melihat. Benar apa mati? Telepon. Men bapak anjing kan? Bapaknya ketemu sama mati. Ci, malah ya konen bapak ci mati. Ci, malah ya sejak kawan, Ci. Tahun 2020 kena Covid. 14 hari di rumah sakit. Sokir kena Covid, 10 hari di rumah sakit. Ci kok sing milu Covid? Mesti setiap kawan, bapak cang mati, bapak ni mati, bapak ci kok sing. Oh, dia mau bangsat itu, eh. Ini anak cowok itu mati, ya? Lanjut mati hari itu mau, punya mau apa orang itu mati nih? Weh, weh. Ini ya? Itu ada nanti sih. Mana mau nih seperti udah bapak cowok. Yo, seperti. Nah, tinggal mungkin ya. Bapak aja semua mati. Benar? Bapak sehat semua mati. Benar, kan? Bapak cengkeh. Bapak itu sehat. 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 Sama. Au. Ada orang tamu. Itu, nih. Lagi masih di rumah, nah. Ya, ci punya mau, ya, jangan segitu. Senang itu, nih, menang setia. Mana, ya, ada setia, ada kayak, ci sing lagi ada mana bapak, ci sing lah bapak. Bapak, enggak lah, bapak. Oh, tadi gitu? Tadi. Terus setia, ada saling mau begini. Saya sudah bapak. Bapak aja mau bapak. Bapak aja mau bapak. Au. Jangan sebelah meme. Meme aja mau meme. Meme aja mau meme. Au. Kurang cengkeh. Ceng. Au, ceng, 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 kurang cengkeh. Bangsing, bangsing. Mémén ke, apa nama, tugelan mémén cangé nak mati masih. Mana itu? Waduh. Mati tugelan si mémén cangé lah, ada tugelan. Iya, tugelan. Mémén ini tugelan ada. Saudara kandung mémén cangé. Bukan. Saudara kandung mémén cangé. Maksudnya, Dek? Nyamuk tugelan ya? Bukan, bukan sih. Bukan sih. Saudara si potong. Sini dia masih ngerti. Ngerti, enggak? Ya. Inilah gedenya dulu. Nyamuk tugel itu maksudnya saudara kandung. Iya, boleh berduka, jadi satu kandung, jadi berduka. Sing maksudnya mémén cang lambok, mémén cang lambok. Mbok mémén, mbok mémén cang mau mati. Mbok mémén, ya. Mau mati, waduh. Berarti mémén Nya dadi mémé. Mémé dadi mémé, mbok dadi mémé masih. Tapi kan mémé, mémé mati. Mémé, mémé mati. Oh, nah, lo tuh mati, mbok ada 3 bulan. Terus tuh? Mulai musim hujan tuh, karena kan sing ada puasa dan cuma, hujan, nanti jadi mentik sini, padahal musim hujan. Ih. Gua tanam kan sing mentik-mentik. Ane tanam siapa? Mémén, bulan mémén. Oh, berarti nanti. Mémén. Oh, berarti nanti juga si Pak Haji pesan, oh, berarti harus ke Bungkol, tanam cuma aja tuh, Dek. Bungkol, bodoh, anu, cita tanam. Mbok mémén. Oh, mbok, ya. Kan mati. Mati. Begitu, kan puasa sing ada. Hah? Nak berani di desa, Nah. saya tanam. Mana ya? Begitu, tanam. Kadang kan nyak mentik, padahal terus hujan, gitu. Padahal kan mentik, sih masih mentik-mentik. Makanya sing pakai cuma, udah nanam. Mana kene carane udah mentik? Ci bareng tanem banci ditu. Oh, nah. Mentik apa ci bani? Ya gitu. Nya, ini cinya menanam. Sing kéné malu, ci nyoba malu, nyén suba nyak mentik, cang nang mawak. Ya, begitu, iya, tanam coba. Sing, cang suba ada mewakili bapak, iya, mewakili bapak cang. Keluarga ci udah mewakili. Sing kéto sih maksudnya tuh. Kan gini, yang menanam ento, sesuatu yang menanam berarti didiamkan dalam tanah. Begitu. Yang menanam. Iya, nanam. Yang nanam ya. Mémé ané, oi. Ya, mémé ci udah nanam, nanam ci belum ci. Mbok mémé ané, oi. Oh, kakinya nan mbok mémé ci. Mati. Mati, karena ngelah sakit pikun. Kenapa dong? Sak angkian. Kemudian kita Tinggi itu orang besuk. Ada sih. Kemudian di besuk. Dia kan juga dulu curang mati, mati. Udah mati satu lagi juga lengah. Iya. Ah, mati sengkir. Nah, hidup lo, hidup, besar, hidup. Mati, kuat lo. Hidup, hidup, dekat, hidup, mati. Apa maksudnya? Ada di gelap, lebih gelap, baru mati gitu. Ini mau lebih yang paling sekubur. Aduh, saya mau balik ya. Iya. Nang ngelek, ya. Hidup itu lekat, hidup, sing. Hidup itu mati, mati, ya, mati, nah. Lekat. Jadi, ini bahasa kesemuan. Ini mati, umur ini bahasa kesemuan. Bahasanya. Nah, ini cara dia, mati malu apa hidup? Hidup malu. Di sini hidup malu. Mati malu ya. Dia hidup malu. Mati. Tinggal munyi dia pun ada kuat dia. Siapa kok semua lagi? Ané takon sih baru jak cang dua apa? Hidup malu apa mati? Nyén, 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 nyén orang cia. Cia apa cang? Takon kali ya kan. Lu cang aja ngopi, iya aja. Nah, nyén cara cia. Nak mati apa hidup? Duluan. Nah, mati. Sing, nak. Terima. Petakon nak mati apa hidup maluan, nak maluan. Nah, sih benar, benar. Berarti tadi pas, ya. Singa mati. Nya, nya. Oh, nya, singa mati. Oh, singa mati. Melawan kodrat sih. Melawan, melawan. Singa mati. Ya tadi bang bangsa jadi bang benang mati. Oh, singa mati, Ji. Kone sing tawang. Singa, Ji. Dia mau brengsek, Ji. Tidak mati, Ji. Mati apa, Ji? Bisa, mati diri, bunuh diri jangan. Nanti saya karena ada di sebutan bandanya, wah, kata dia. Mati selamat dulu, mati lah dong. Membunuh diri dengan cara tidak benar itu mati selamat. Mati ngas, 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 mati, mati. Oh, kadang buat, kadang Jinya mati. Sing, sing, ya mati, sing, doain. Sing. Oh, berarti sih kamu lawan kodrat. Melawan kodrat. Iya, sih, mati. Kemudian kodrat lawan kena ci, lawan cang. Siap, cang, dosa lawan yang takut, ya. Ya, ya, ci. Iya, cang, ya, ya. Cang, ya, Mas. Oh, mati apa, Ji? Lu, iya, lu, Ji, lu, Ji, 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 Ji. Lu kali ya, cang, mati ya, dua, nggak bondres di suara sih, kuangan. Main aja dulu, mati. Ya, kuang. Iya, ada bondres itu. Nyen. Tawang. Hah? Tawang. Nah, apa, apa, ya? Berarti dia kerja mati-mati. Berarti dia hidup selamanya. Berarti dia menjadi makhluk abadi. Apa yang dia lakukan di dunia ini menjadi makhluk abadi. Nah, boleh lain mau mati, lu hidup. Akhirnya dia, dia, dia mau ada lagi menang. Ini coba iya, jawab, dia mati. Ya, mati lagi. Aduh, silakan, ini kelidian hidup, no. Kayak oh, depan. Itu kelidian. Kelidian kan dong hidup, ya. Hidup kelidian. Kelidian hidup dari liu. Jagrong sekubu wanita. Begitu terakhir, ci mau hidup udah dari buat lah. Hah? Begitu kremasi mau tutup, ci hidup pang kompor kelidian. Hidup tuh kompor kelidian yang ngalih sampai siap dengan ulat sih, ternyata jeneng ci kena, ci tadi ulat. Pentilnya aja. Pentil tak mental di kayu kematan ci, wong celak. Ci kok mati gitu. Ini tadi apa? Hah? Hah? Tadi mulai itu tawannya. Tadi apa lagi, Cang? Mau cici kalau dia bawa, cici duluan. Duluan. Cici dia bawa, ya, latihan, cici dia bawa. Siapa yang motor ya? Ula deh, Mama. Mati, mati, mamanya si ada. Di tengah jalan. Jangan diapuk deh. Nah, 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 di media sosial. Sing wangi mati, sing lagi apa? Nak cuma aku sing mati, ora ada mesti mati. Wah! Apa ada, wah? Udah kibit-kibit sama siapa? Nah, ulah tu menyamo jak liu, nang liu lah tu gelang. Ya, bamai, bamai. Siapa mati? Ternyata siap. Oné mati. Oné mati. Cing amah, cing sing nawang, pada lupa aja tu. Set, agi amah cing cacat ngidang kebar. Ya, mana lagi sing amah, Kang? Bisa sing lagi, Kang. Lagi orang, nanti amah cing lupa, cing lupa, mana? Set, kebar, set. Saya jadi pengusaha apa nih? Ada apa? Saya jadi pengusaha, jadi bos nih. Nah, jadi bos. Jadi pengusaha. Engko lupa. Taén-taén ci, iya, Bang Cang. Minumlah kopi taén lupa. Nah, silo, nah, silo, nah, silo apa? Silo apa kan? Bang, bang, nah, ngen si bang, nah, ngen si nah. Silo apa kan? Nah, nah, nah. Cang siap. Nah, siap, silo apa? Di luar, nah. Silo apa? Nah, Cang, ngen buang hidup tu kan, sini, sini. Nah, nah. Lupa kan, Cang, sih. Mencari di apa, Nas? Ya, sila di apa, Cang? Di situ tadi apa? Di Betara. Apa? Di Betara. Ada si Alo ada di Betara? Ada kewa. Di, ada nunas hujan, ada nunas terang. Nah. Sini, Bang Haji. Nunas hujan, ke Batur orang oleh hujan. Nunas terang, ke toko lampu orang. Ini 5 watt atau 20 watt. Semakin gede wattnya, semakin terang ya. Oh, semakin terang. Nah, nah. Nah. Hah? Nah. Nyén. Cing gitu. Uji cing nyak ya, nah. Nyén, nyén, udah sih. Nyak, semakin keren. Semakin nah, nah. Nah, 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 tuh, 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 bukan aja. Aku nang gambar tuh, udah, udah. Nah, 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 nah. Nah, nah. Nah, nah, sing hujan kan, nah, nah. Kan, kan hujan. Hujan itu kan, iya, hilang hujan, ya. Suud ada, suud. Nah, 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 suud hujan, ya. Oke. Wuh, sing ngerti, bisa nang, sing ngerti. Kita apa? Iya, di sini nang. Di sini nang gitu. Ini batu nabi, yo. Oh, berarti bener. Mas, sing kengken sih orang. Mas, sing kengken sih, kalau mati lain. Kalau boleh bagian kamar lah. Oh, latihan udah. Mana sing kengken, sing kengken? Nih, sekarang merdu kemarau nih. Merdu kemarau.